bạn chuẩn bị xuống bộ máy bông ổn và chỉ cả sự hay thế ngày nay như một sắc xa mê riêng như phần tỏ tiết cứ điện tàu nâng ca bà bạc nằm bồn cả sự cảm hay mê riêng như nâng sắc xa tên lờ thân nằm cả bí nâng thân nằm tụp sắc tìm ngư sật hay như nâng miền mê riêng điện tàu nâng bạp hết này thân nằm bồn thì mùi nằm mũi đại dương thật bảo tên lờ đầm nằm bảo dương hình chứng dương một sắc xa nâng xa thiệt xăm rửa xa thiệt គីមីឬសារធាតុសកម្មគេហៅថាស្នែសារធាតុសកម្មណារបស់ថ្នាំពុលវាមានឈ្មោះរបស់វាដូចជានេះគេហៅថាមងកាសឺបមងកាសឺប80%ដូចជាប្រភេទថ្នាំអត់តែយើងចំណាំមើលអក្សរទាំងនេះអញ្ចឹងប្រភេទថ្នាំនីមួយៗគឺមានការផលិតមកគឺខុសៗគ្នាតាមប្រភេទនៃរោងចក្រនិងផ្លាកយីហោប៉ុន្តែប្រភេទនៃសារធាតុសកម្ម ឬក៏សារធាតុផ្សំគឺដូចគ្នាទេបាទគឺដូចគ្នាគឺមានឈ្មោះដូចគ្នាប៉ុន្តែខុសតែសម្បកដបនោះទេអញ្ចឹងយើងមើលនេះគឺមងកាសឺបយើងហៅថាមងកាសឺបមងកាសឺប80%នេះឲ្យតែឃើញអក្សរនេះគឺយើងអាចសន្និដ្ឋានបានឬយើងអាចកំណត់បានថាគឺជាថ្នាំអ្វីគឺជាថ្នាំអ្វីអញ្ចឹងយើងទៅមុខយើងនឹងលម្អិតតទៅនឹងធាតុសកម្មផ្សេងៗអញ្ចឹង តើអ្វីទៅជាសារធាតុសកម្មនៃថ្នាំពុលគីមីអ្វីទៅជាធាតុសកម្មនៃថ្នាំពុលគីមីអញ្ចឹងនិយមន័យបន្តទៅមុខទៀតទៅនឹងនិយមន័យធាតុសកម្មគីមីហើយអញ្ចឹងចម្លើយធាតុសកម្ម គីមីគឺគេចង់សម្ដៅទៅលើសារធាតុគីមីទាំងឡាយណាដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់ដាក់នៅក្នុងថ្នាំពុលគ្រប់ប្រភេទគឺដើម្បីបង្កើនភាពខ្លាំងរបស់ថ្នាំពុលទាំងអស់នោះអញ្ចឹងដែលធាតុសកម្មនោះគឺគេដាក់នៅក្នុងថ្នាំដូចជាថ្នាំតកូវថ្នាំសត្វល្អិតថ្នាំស្មៅថ្នាំពុលផ្សេងៗគឺថ្នាំប្រភេទផ្សេងៗគ្នាគឺមានធាតុសកម្មផ្សេងៗគ្នាបាទហើយថ្នាំការពារជំងឺនិងទប់ស្កាត់ជំងឺផ្សិត អញ្ចឹងយើងមើលទៅអញ្ចឹងមានសកម្មភាពការពារនិងទប់ស្កាត់ជំងឺផ្សិតដោយសារធាតុរបស់ថ្នាំជាអាហាររបស់រុក្ខជាតិហើយរំលាយសារធាតុថ្នាំនោះនៅក្នុងស្លឹកសរីរាង្គសារពាងកាយរុក្ខជាតិនេះបន្ទាប់ទៀតបំពេញកង្វះសារធាតុមងកាណេសបំពេញកង្វះសារធាតុមងកាណេសនៅក្នុងសរីរាង្គរុក្ខជាតិ នឹងហើយគេហៅថ្នាំការពារនិងទប់ស្កាត់ជំងឺគឺវាមានតួនាទីបែបហ្នឹងបាទហើយដូចទៀតបច្ចេកទេសរំលាយផ្សំថ្មីមានភាពងាយស្រួលណាក្នុងការបំបែកធាតុនិងជ្រាបចូលតាមស្លឹកដែលមានប្រសិទ្ធភាពខ្លាំងក្នុងការទប់ស្កាត់ជំងឺផ្សិតប្រហាក់ប្រហែលនឹងផលិតផលមានលក្ខណៈជ្រាបចូលផងដែរនេះលក្ខណៈណានិយមន័យវាទេហើយនឹងលក្ខណៈពិសេសរបស់វាសកម្មភាព របស់ថ្នាំធ្វើឲ្យមានភាពធន់នឹងជំងឺយើងបាញ់ទៅគឺការពារជំងឺបាទនិងការពារដំណាំឲ្យមានសុខភាពខ្ពស់កុំឲ្យខូចខាតបង្កើននៅលក្ខណៈបៃតងបានយូរគឺបានកាត់បន្ថយភាពតានតឹង stress ហើយរុក្ខជាតិយើងទៅពេល stress គឺវាលូតលាស់អត់ល្អទេបាទអត់ល្អទេអញ្ចឹងហើយបានយើងតម្រូវឲ្យយើងមានការបាញ់ថ្នាំការពារជំនួយវាដើម្បីកុំឲ្យក្រិនកុំឲ្យអីណាកុំឲ្យឆេះស្លឹកឆេះអីចឹងទៅបានយ៉ាងឆាប់រហ័សធ្វើឲ្យដំណាំ ឆាប់លូតលាស់បានលឿនវិញអញ្ចឹងហេតុតែបានគេត្រូវប្រើថ្នាំការពារនឹងព្យាបាលនឹងជួយបន្សាបការពុលពីថ្នាំផ្សេងៗទៀតបាទថ្នាំការពារនឹងទប់ស្កាត់ជំងឺផ្សិតដដែលយើងមើលធាតុផ្សំធាតុសកម្មហ្នឹងគឺសារធាតុដែលយើងយកមកបង្ហាញពេលនេះគឺសារធាតុមងកាសឺបវាមានច្រើនទៀតបាទមានច្រើនមែនទែន មានច្រើនអញ្ចឹងថ្នាំការពារជំងឺនិងទប់ស្កាត់ជំងឺហ្នឹងគឺមានច្រើនណាស់មិនមែនមានតែមួយមុខនោះទេអញ្ចឹងយើងឡប់ជួបផ្ទះអ្វីគឺយើងគួរតែកត់សម្គាល់ទៅអ្នកខ្លះវាជាកសិករខ្លះគាត់បានយល់ទេមិនហ្នឹងគាត់ចំណាំរូបចំណាំរូបភាពចំណាំអីក៏អត់បានមើលអក្សរនេះអញ្ចឹងគាត់ថាយើងអ្នកលក់អីហ្នឹងឲ្យថ្នាំទៅគាត់ថាមិនអីទេតែប៉ិតគាត់អត់បានដឹងចំណុចហ្នឹងណាតែប៉ិតដប ខុសគ្នាមែនក្រុមហ៊ុនខុសគ្នាប៉ុន្តែមានសារធាតុដូចគ្នាទេបាទសារធាតុផ្សំដូចគ្នាទេប្រភេទជំងឺនៅលើដំណាំយើងមើលជំងឺស្រូវ
chùm ngư sâu mình đôi chìm chùm ngư sạc lương nâng hào mùi thích chùm ngư plus này khả máy dưỡng hào chùm ngư cả nâng nâng cả lương cả ấy nâng chào nâng nhưng chân sâu bò dưỡng ai bà trâu đài bạn chùm ngùi mong cái xương ní đã tới ư nâng đại cho bạn bình lại dụng sạc bà bàn đài cà phê đàm cà phê ai bà bàn xoài chân tí bạch lực lương lực chuẩn mới lực phái nó cứ bảo bàn tiệt cả su cái bảo bàn này chẳng xa thiên mong cái sớm đi cứ bảo bàn tràn mong cái sớm bay sập ở đáy và phết chung ngư lơ đầm nằm sầu lơ đầm nằm lên đấy đầm lông bà rắn bình pa rồi liệt lực bạch con là lực lực nâng chết lực đầm nằm thủ rến cứ chung ngư ông ta nốt Antonos, đi bây giờ bằng cái Antonos. Trasa, bột sân đại bài, yung sa thiện mong cái sớm, như cái bra ban đại bàn, bra ban, sang lê, do we my draw. Sa thiện mùi tiết cứ hà sinh nợp, sinh nợp, như cái chia sa thiện, cam hội đá là sa thiện chia ba chim ngư, yung rô bập hết tầm nắm, sâu, chim ngư sập lưng rưu chim ngư bla, mhm. Sa thiết sa mùi thiết muốn cứ mong cả dược và p là nít cứ xin nợ nhé tránh sa thiết cứ miên tràn sa thiết cam nó cứ miên tràn nhưng mình lại cầm loạt bàn thà sa thiết nít cứ prà bàn tại đầm nam đi tê cứ vì miên cầm hồn xem như tràn hơn là thiết cam bị xem xem tiệt mà xoay chân tì ở lương lư sực chuông mau từ lư ply sực cả bàn tiệt tránh sa thiết nè dương chân nào mà tức xin nợ cái anh thật xin nợ chúng đọc tham nam rồi còn chọc tham để miền xa thiệt này cứ dùng ai dùng tập bà bàn hay chừng người để dùng bà bán dùng người tới này lẽ nào bẹp này chừng người sập lương rồi chừng người plan người cả nó dùng bà bàn xoài chẳng ti lại dùng sập bàn tiệt cả su thế ba đó ta xoạ bô tầm lô mà răng bị bà bàn thế bà bàn ở sập ruin cái đó nè cầu các bạn đài mùi tiệt tham cà phê chừng người sắt nâng cầm chặt battery đấy chỉ mướp sắt nâng cầm chặt battery nó xin nợp tiền xin nợp 34% vận tải bột chỉ mùi nâng copper oxy chloride WP chương trình chậm nằm ở sò mùi ní xin nợp bột nâng ní rồi có tập hết ní có ai cà phê đại bản cà phê chỉ mướp sắt nâng battery bàn tay vì miền vì sao lập hiệp từ lời bộ bộ sắt tại bắp toàn là khẩn thạch phăng cứ dài nâng sạc cả một phép cả phía cũng chặt rụp một thân ảm đấy chúi xâm rùl sạc cả một phép dòng tụng đài copper iron nâng chạp dốc bồm tiền rẻ xa tốc nước nông đầm nằm sạc rạp cả phía bàn dù chẳng nghĩa cái bánh bột nên mình thả bánh bột thân ảm khác cứ viên miên ta xin nợp tể và tái cái tập tên nhạc thân ảm mối tiết này cả copper oxy chloride chẳng viên phía nâng cứ bột chỗ này cứ cả phía nằm chữa bà người bạc tử nâng cái bánh bột á nâng nhạc lắc cái bánh bì bầy mỗi đó cũng cho nghe là bầy chìa ba chùm ngư ca bằng ca lẹ khăn bày toàn bàn dù nhớ dân bà nhà đang tới cứ chui nằm nằm ở giường nâng ra loại một bì xà thiệt lo này calcium sang xây và đo nơi xà thiệt thần châm được cái chiệt của bà lo và xà y dòng tụng đánh trở bàn sốt đòi bạc tử y dòng tụng đánh trở bàn sốt đòi bạc tử nâng spawn nâng spur mê rộp sật chỉ được trôi từ nóng cao về cả sắt nặng bạc tử lý mình rơ tiếng sari rùa sát nâng chiều rùa sát prom tiếng mình chụp nơi ca đi ra đau nơi chìm người tiếng ở nỉ nhưng dương đằng ngay nè thằng nam đang dương prà tới pì một bụng chờ khi nhớ nóng cứ viêm viêm sắt bị bạc đi bạn xin nợ nè anh xin nợ 34 bị rồi nâng cứ cầm chặt nâng ca pì đo đầm năm con ca chụp lòng mề rốt nâng bằng ca ca sôi dục dòng tụng đầy đại bạc tử chạy tàu nâng KKP trong người sắt nâng bạc tử đọt đáy cứ xin nơ bộ nâng copper thì nâng đọt đáy tế còn ta dùng một toàn tích lùm ẩn tích bạc nhưng chẳng ca bà bà nâng ca này nòm ca bà bà nâng ca này nòm bà phải thân em để dùng bàn vì vậy nấy cứ dương mình trâu bành nó bây giờ miền thị đặc cả lượt bì xàm sắp ông xa xề cầm đáu á cái đáu khá lắng cứ dương bà tới gọi mình sắp bìa bằng tư mùi tiết mình trâu dục tức mọc lê chỉ mùi tháng năm để miền bê hạ tiếp chiên bằng mùi chạy tâu lý đầu dương mình bộ có vọt và dịch bằng bê hạ cả vọt bê hắn chẳng tức để miền cầm đặt tiếp
pH tiếp chiên và muốn cứ tức mình lo bạn tập về để dùng lý thân nằm tới cứ nằm dưới gọi mình sẽ tập hiệp tế chứng muốn được bánh chuyên cứu của tài chơi được tức là để xa bằng tích bạn tự mình sẽ tập hiệp mình tớ bánh lý chỉ mua chi bằng bòn là miền chết bệnh nhưng xa thiết là miền chết bệnh nhé chi bằng bòn xem xế nhược bánh tớ bắt bắt cài thế bạn năm triệu ba là cũng chặt bạc tài rí ní cứ chi ca lõ cứ dương tớ bánh để lại chơi cả mọi đạt năm bơ là mấy châu đạt châu tớ cứ việc bắt này cả thả sắp bộ lập hiệp hiệp khăn bỏ thả nằm dương mình tớ bánh lý chỉ mua bởi lật phó là miền chết acid nhé ở đây bánh miền việt nó là miền chết acid tê bánh bán bằng này vì ở lò thả nằm cao bia chúng ngươi sắp nâng cập chặt bạc tài rí xin nớ bộ nông khó oxy chloride đặc đại lắm nhưng từ pra tức thà là o cái này tức thà là o sầm sọp từ thà nam dương miền bắc thịt phu nông cà cà pi nên cũng chặt chúng như bạn đó mình vô tức không mau tức mình là o dương mỏng bánh như thà nam dương ngọt là o tê thà bánh được bát bát hay sao tại cà pra bao nhiêu dương bạn ba nhảy bàn pi đòn muôn chỉnh cả pi đòn tiết còn toa pi chỉnh cả rồi đi cà pì nên cũng chặt trong bánh buôn đỏ nông bảo vệ Việt Nam. Bữa sân ba miền cà pra pra chỉ mùi thanh nam là tây tiết đầm bông tre đã thanh nam Comfort Blue châu không thùng bánh muôn nuôi chấm cội sọp từ đã thanh nam là tây chị nam là tây nên chị bấm pon xe cho tiết bàn. Xin nếp bột nâng copper oxychloride đã đáy lắm chứ một phép chúng ngươi lưu đồng nằm sau đó bạn bị khả chúng ngươi sẽ lập lưỡng ngươi kra chúng ngươi phá thằng nào để anh nâng xoay xoay bà bạn đổi khả ní lông bà răng bình bó bà bạn đổi khả ní cơ rối lẽ cả nạ rụp chúng ngươi đã lưng sắc yên mở tới khơi nhá nè xoay giữa miền bói chân thứ thì nằm tùm lông tùm lắm ấy thắng vì mình lại cả nạ ở ở bài mình ghi chương para tham đăng bàn xin nợ đợt đá chương riêng tại pi thế cứ tiện tâu nằng mong cái sớp hơi nằng xin nợ hay nằng mấy điểm mà top dương nằng sắc xa làm ắt từ lâu và phải thiết sự cam xem xem tiết tâm bồi ở chương bàn score có mọi kỹ bảo của chương bàn cầm rất là cao para sầu nhé sầu nhưng para tất cả mà phải tham này mùi chất pram gram rưu bay gram tức mà lít chẳng hết nè rưu cơ mà phê pram gram tức mà phê pram lít anh đi bà phê đó bình chọc xoay chạy tu nâng cầm đợt này cao pra hiền mơ tớ xong khán ngư dương xoa xa thiệt sạc cầm thiệt sạc cầm nè thầm nè xin nợp rưu cơ khó phớ oxychloride mùi tiết mong cái sợp ở tại dương khơi nhạc chú mùa ở nắng nơ lư thân nằm tại dương tình dương mà pra cứ pra bán này mà thác rung hôn ấy tế bạn hay mê điện này có xôn bà ạ bà sân hay dương nâng chú khía nơi mê điện mà tỏa tiết tiết tâu nâng thiệt sạc cam này thân nằm bồn đại hay có xôn bà quân tâm rạp cả tạm đảm tư sân á hay xôn chạch subscribe bà nẹ mùi khóng nằm bấy tư tư bà nơi video thầm mây tiết tâu nâng bà chạy cái tiết cả sạc cam hay có xôn bà chia sáy chân bùa cả bỏ sáy rưu cả an đại mình bàn luôn bàn xôn bà quân bàn. Thank you.